Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩweesũva atongoi kuma kĩsionĩ kya Mount Kenya maumanwe na ũteti wa kũũmĩsya na maithũkũma mawĩa moo kũthengeesya maendeeo kwĩ ene nthĩ. Ayasya kana silikalĩ ĩtekũendeea ũthũkũma vakuvĩ na ĩkanisa kũalyũla maũndũ amwe ma kĩla mũthenya. Aineenea kanisanĩ wa Our Lady of Sorrows Baricho Catholic Parish, ũla wĩ kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, kĩwanzanĩ kya sukulu wa Baricho Primary, ĩtina wa misa ntheu, nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi kũthũkũma kĩeleelonĩ kya kũete maendeeo. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea nza wa sukulu wa mũsingi wa Baricho ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Our Lady of Sorrows Baricho Parish, ĩla ĩ kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na kũtanĩa myaka 100 kuma parish ĩsu yambĩĩa. Gachagua nĩwakũlya ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ kũekana na siasa ite na mũsingi na mailika mawĩanĩ ala masakũiwe nĩ mwene nthĩ mambe ũmũthũkũma. Hii ni wakati ya kazi. As far as I know, uchaguzi uliisha. Ama iko uchaguzi? The next election is 2027. Nyinyi watu ya Baricho, mlinipatia kura tukiwa na rais. Vile gavana amesema, kila mtu afanye kazi yake. Rais apewe nafasi afanye kazi yake. Deputy President apewe nafasi afanye kazi ya, governor afanye kazi yake, senator afanye kazi yake, MPs wafanye kazi yake. Kila mtu ako na kazi yake. Wakati ukifika, watu watarudi kwa raia. Nthĩnĩ wa kĩla kyooneka ta kũtheesya muutĩa wa kĩũteti ũla wũkĩlĩte kĩĩmanĩ, Gachagua nĩwakũlya ndongoi ii mathũkũme vamwe, aiweta kũthũkũma vamwe nĩ ũmwe kwa nthĩ ĩĩ. Ĩngĩ aikũlya Akenya manenge mwanya atongoi ala asakũe mamathũkũme vate na kũlikĩlwa. Zaburi 113 inasema ya kwamba, kwa Kizungu inasema, "Wherever there is unity, God commands a blessing." Na ndio niseme ya kwamba hata sisi tukikaa na tuungane na tukae pamoja, tutakuwa na baraka. Kavindanĩ kau mũnini wa president nĩwakathĩa mũno ĩkanisa nũndũ wa kũtetheesya silikalĩ kũmina mathĩna amwe, kwĩ vo kũsomethya mwene nthĩ maũndũ ala maĩlĩte ma kĩmĩkalĩle. Mimi nataka kuambia kanisa letu la Katoliki, you are our partners with the government in development. Tuendelee kuhudumia wananchi wetu. Sisi tunawafanyia kazi na nyinyi mnawachunga ile chakula ya roho. Ya kwanza ni kushukuru kanisa sana kwa vile ambavyo umesikia wenzangu wakiongea, mnatuangalia na mnaangalia wananchi kwa upande wote, spirit, pia mind na pia body. Hapo sidhani kuna kanisa ingine ambayo imeshirikiana kwa maneno ya health ama ya education kushinda kanisa ya Catholic. Na for that we want to specially thank you. Atongoi ala meatĩanĩte nake matongoew'e nĩ seneta wa Kiambu, Karũng'o Thwang'wa, wa Kirinyaga, Kamau Murago, nĩmakathĩa mũno ndongoi ĩĩ nũndũ wa kũũngama na kũkwatany'a nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũkitana na nzovi nthũku na ndawa sya kũmila vaa Kenya, maiweta kana mo meũngama nake mayĩsa ũlulutĩkw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Ukiona mtu akikuitia pombe, na naongea na vijana, anakuitia mihadarati, mwambie rudi nyuma. Ukimuona mtu anakuambia wewe hauwezi, na wewe hauwezi kuwa kitu chochote, mwambie rudi nyuma. Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathi Gachagua, mwambie rudi nyuma. Sababu sisi tuliamka asubuhi na mapema, tukachagua Riggy G na tukamchagua rais na kura 7 million. Na mimi ningetaka kusema Riggy G, you are our uniting factor. Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane, tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima. Na sisi tunajua, Your Excellency, tulikuchagua wewe na rais. Ile presidency, hata katiba yetu imethibitisha kwamba presidency ni president na naibu wake wa rais. Hawa wananchi waliamka asubuhi na mapema, na sisi tunaomba kila kiongozi ambaye ako hapa amechaguliwa mlima aheshimu Riggy G. Tunajua walienda kule Nyahururu wakafanya declaration, wakasema wanafanya mikataba. Sisi tunaambia hawa wananchi 2027 ndio wataamua. Joseph Itheka ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.